öğrendiğim kadarıyla bu ya kara gece ya hoca oyunu bir zaman kahve ve çay ya da pasta ve pasta ve çay olarak mı oynandı, ne diye oynandı bilmiyorum. Ama bunlar uzun zamandan beri, 90'lardan beri oynanan oyunlar diye tahmin ediyorum. Moskova'da da oynanıyor. İşte ya pasta ya çay gibisinden oynadıkları oyunu hocayı Beyaz Cesur, Kara Gece'yi İstanbul'dan Metalci Ercan oynuyor. Ve Kara Gece'yi oynayan İstanbul'dan Metalci Ercan, işte bu Rahmi abi dediğim kişi, daha önceki videolarda var. Bu kahveyi kapatıp en son Nermin'in çarı vardı. İşte bu Samatya'daki restoranda boğazımı bir kürk asıllı birisiyle birleştirip midemi beyin yapmışlardı kendilerine ve işte onların arasından çıkamadığım restoranda başımı kilitledikleri oyunu, o alanı kullandıkları yer. İşte ya pasta ya çay zannedersem en son bir önceki çalıştığım iş yerinde oynadıkları oyunun ismi. Nermin diye bu Mısır halvetli kişi, Mısırlı kişiyi halvet ederek oynuyorlar ve bir kişiye kadın enerji bedeni verip kahvedekileri de onu erkek yapıp öyle oyun başlayıp grup kuruyorlar. Kahveden başlıyor yani oyun. Ya kara gece ya hocam. İyi akşamlar. Bay bay.